Entanet e Karl ha Cédric get un istor. Klevet o deus han hag o lec'h kevrinus a reer ur c'hamp vikinged anezhoñ. Get paotred kevredad broadel ar saveteañ-mor int deuet war vag da glask penn d'an traoù, un tu bennak war o re deuriañ ur renk. Stumm ar c'hamp vikinged aze a vije ur seurt karrezenn, ya, ur seurt karrezenn eo. Ya, un dra lieskornek, quoi, ur c'harrez, ya, vez sujet, get mogeriev Tro-dro. Tro-dro, ya, setu. Ya, hag amañ momp o vont tre dre un toull hag a servije da lakaat ar bigi ar vikinged da zont tre. Ar se zo ar per evel aret. Bet e Durione, e fin an naontekvet kantved, zo bet graet un toull get un aotrou Vanier hag e oe istrer un den. Ah, ur saver istr. Ba, Ah, ya, un den o doe ront kroa in parkeier hag graet en deus toulieu e bar ar mogeriev. Klevet ho peus hag Ya, klevet 'm eus, ya. Neuze se oa e-tro ar bloavezhioù 1875. Se zo ar per evel aret, ya, ya. Deus pezh 'm eus klevet, ne vez gwelet nemet pa vez uhel an dour. A-hend-all e vez mesket. Ba ya. Se zo ar per evel aret, ne vez tout gwelet un traoù nemet pa vez uhel an dour hag dre un oabl, quoi. Dre, Ah, deus al laig, quoi. Deus al lain, ya, setu. Ya. Mais eston pa pegen brav eo, hein. Ya, brav eo al lec'h, hein. Chañs hon eus hiziv-an-deiz. Pedur, Ha sioul. Sioul tout. Gwelet e vije ar c'helien o nijal a-rez an dour. Ya, dure. Ah ya, brav eo. Sioul sibouron. Ha kalz a morfont, deus kalz a vaz en Ya, deus lec'hid, ya. Ya, lec'hid, ya. Hag ar vag ur ele bout stank bar al lec'hid. Hein, zo. Ya, ba, emichañs e vo ket ret daou, vo ket daou domm chom da vat amañ. Mais brav eo, hein. Ya, brav. Siwazh n'eus ket bet kavet ur bern traoù gant an arkeologourien amañ. Ba, kavet e beus eskern, warnaj, traoù marse vikinged, met kollet eo bet un dra-mañ. Perak ur c'hamp vikinged gallout a rafe bezañ ur bern traoù? Ba, just a-walc'h, lâret e vez e c'helle bout ur c'hamp roman ivez. Hag ar per c'helle bout e eus bet ur c'hamp vikinged jablet war ur castrum roman kozh. Amañ e c'haller ijinañ ar vikinged a oa amañ, ma 'z eus bet anezho. Ha goût a rez da hag penaos neuze Breizh un soñj teus a oa bet aloubet gant ar vikinged. Ya, e e dibenn an navet kantved, penn kentañ Penn kentañ an dekvet, an dekvet, ya. Betek ma oant bet skarzhet gant Alan e varv frizet, mais marteze de gourniz dezhañ. Marteze na ouian ket. Ya, lennet am eus en deus kollet ar vikinged un emgann tro-dro 900 ha 40. Ya, nav ha 30, ya. 39, ya. E trans, trans, ma ket pell de. Koste Dol. Ya, setu, ya. Ya, hag setu penaos deus zo bet kavet an dizober anezho. Mais bon, aze, memestra e reont lamm en istor. Ha marteze n'eo ket ur c'hamp vikinged. Marteze. Mais an ijin zo amañ, quoi. Gellet a reomp ijin, ya. Yeah.